droga, cudowna, wspaniała kobieto, matko, żono, chcę cię poinformować, że największą twoją przyjaciółką jest kochanka twego męża. Nie musisz kupować jej kwiatów, ale doceń jej rolę. Doceń, jak ona się bardzo stara, żeby twój wspaniały, cudowny mąż, choć przez chwilę, czuł się doceniony, czuł się cudowny, czuł się wspaniały. Przecież ty od lat już mu tego nie mówisz, już go nie podziwiasz, no bo niby za co? I dlatego proponuję mu, bądź życzliwa dla kochanki swojego męża, a dodatkowo, skoro już nie potrafisz swojemu staremu powiedzieć kilkunastu miłych zdań w ciągu dnia, to znajdź sobie innego, którego będziesz podziwiać, któremu będziesz sprawiać największe przyjemności świata, bo on też potrzebuje trochę szczęścia, on też ma żonę.